Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй лыгъд адӕм цух ницӕмӕй ӕййафынц. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Айдарты Алинӕ. Дзуапдӕттӕг разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы дарддӕр ӕмбырд кӕнынц гуманитарон ӕххуыс. Хыгъды сабиты хӕринаг, химӕзилӕн гӕрзтӕ, уӕлӕдарӕс. Гуманитарон ӕххуысы пунктты тыххӕй информаци фенын ис министрады сайты. Уымӕй уӕлдай ма хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ нысангонд ӕрцыд кусӕг къорд. Бахастой йӕм фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, финансты министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Ведомство сын ӕххуыс у материалон фиддон 10 000 сомы райсынӕн ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнынмӕ. Эта материальная помощь оказывается правительством Ростовской области. Мы помогаем и собираем документы, направляем их, и вот эти выплаты им также осуществляются. Граждане размещены у нас в пунктах временного размещения. Это санаторий «Юность» и санаторий «Тамиск». Все дети, которые школьного возраста, они обеспечены местами в школьных учебных заведениях, младшего дошкольного возраста, соответственно, в детских садах. Кроме этого, также есть среди них студенты, которые также начали обучаться в вузах и в средних профессиональных образовательных учреждениях.